हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल एसके साहू बायोलॉजी ओडिया। यही वीडियो आम डिस्कस करवा जो सीएचएससी रे जो नुआ सिलेबस आछि तार बायोलॉजी सिलेबस को आम डिस्कस करवा जोटा एबे फर्स्ट ईयर जो माने अछंती सेमानक सिलेबस कोन रहइबो ता सहित जो माने एबे सेकंड ईयर अछंती जो माने 2024 रे एग्जाम देबे तांको सिलेबस बायोलॉजी रो कोन रहइबो बोथ बॉटनी एंड जूलॉजी पई आम डिस्कस करवा। एबे आम फर्स्ट ईयर रो सिलेबस को देखिबा। फर्स्ट ईयर बायोलॉजी रे कोन सब परिवर्तन हेछि। यूनिट 5टी यूनिट अछि। यूनिट 1 रे डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यूनिट 2 रे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन प्लांट्स एंड एनिमल्स, यूनिट 3 रे सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, देन यूनिट 4 रे प्लांट फिजियोलॉजी, यूनिट 5 रे ह्यूमन फिजियोलॉजी। यूनिट जेमती थिला सेमती अछि। यूनिट रे केवल चैप्टर कटिछि। को चैप्टर कटिछि आमे देखिबा। दि लिविंग वर्ल्ड एटा पूर्वरु जूलॉजी अंडर रे आस्तला, एबे ताकू बॉटनी अंडर रे पढा जिवो। एथिरे बायोडाइवर्सिटी, नीड फॉर क्लासिफिकेशन, 3 डोमेन ऑफ लाइफ, टैक्सोनॉमी, सिस्टेमैटिक्स, कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेसीज एंड टैक्सोनॉमिकल हायरार्की, ता सहित बायोनोमियल नोमेनक्लेचर ये सब आमे पढ़िबा। चैप्टर 2 रे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, 5 किंगडम क्लासिफिकेशन, सालिएंट फीचर्स एंड क्लासिफिकेशन ऑफ मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजी इनटू मेजर ग्रुप्स, लाइकेन्स, वायरसेस एंड वायरोइड्स ये सब पढ़ा जिवो। चैप्टर 3 प्लांट किंगडम, से क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स into major groups, salient features and distinguishing features and few examples of algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm. Exclude kon hichi angiosperms, plant life cycle and alternation of generation. Next chapter 4 animal kingdom, salient features, salient means important features and classification of animals, non-chordates up to phyla level and chordates up to class level with few examples. Okay? No live animals or specimens should be displayed. Then second unit structural organization in plants and animals, chapter 5 morphology of flowering plants, morphology of different parts of flowering plants, root, stem, leaf, inflorescence, flower, fruit and seed, description of family Solanaceae, only Solanaceae. Next chapter 6 anatomy of flowering plants, anatomy and function of tissue system in dicots and monocots. Next chapter 7 structural organization in animals, morphology, anatomy and function of different systems like digestive system, circulatory system, respiratory system, nervous and reproductive system of frog, only frog. Next unit 3 chapter 8 cell, the unit of life, cell theory and cell is the basic unit of life, structure of prokaryotic cell and eukaryotic cell, plant cell, animal cell, cell envelope, cell membrane, cell wall, cell organelles, structure and function of endomembrane system, endoplasmic reticulum, Golgi bodies, lysosomes, vacuoles, mitochondria, ribosomes, plastids, microbodies, cytoskeleton, cilia, flagella, centrioles, ultrastructure and function of nucleus. Next biomolecules, chapter 9 chemical constituents of living cells, biomolecules, structure and function of proteins, carbohydrates, lipids, nucleic acids, enzymes, its types, properties and its action. Topics excluded, कौन कौन exclude है? Nature of bond linking of monomers in a polymer, dynamic state of body constituents, concepts of metabolism, metabolic basis of living, the living state. Next chapter cell cycle and cell division, जोटा पूर्व बॉटनी रे पढ़ा होतला बे जूलॉजी रे पढ़ा जिवो। सेल साइकिल, माइटोसिस, मियोसिस एंड देयर सिग्निफिकेंस। नेक्स्ट यूनिट 4 प्लांट फिजियोलॉजी, चैप्टर 11 photosynthesis in higher plants, photosynthesis as a means of autotrophic nutrition, site of photosynthesis, pigments involved in the photosynthesis, only elementary idea, photochemical and biosynthetic phases, photochemical and biosynthetic phases of photosynthesis, cyclic and non-cyclic photophosphorylations, chemiosmotic hypothesis, photorespirations, C3 and C4 pathways, factors affecting photosynthesis. Next chapter 12 respiration in plants, exchange of gases, cellular respiration, glycolysis, fermentation, TCA cycle, electron transport system, energy relations, number of ATP molecules generated, amphibolic pathways and respiratory quotient. Next chapter 13 plant growth and development, seed germination, phases of plant growth rate, conditions of growth, de-differentiation and re-differentiation, sequence of developmental process in a plant cell, plant growth regulators, auxins, gibberellins, cytokinin, ethylene and ABA. पूर्वर ए आउ दुईटे चैप्टर थिला
ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स एंड मिनरल न्यूट्रिशन ये दुटा एक्सक्लूड कराई। देन लास्ट यूनिट ह्यूमन फिजियोलॉजी एथिरु गोटे चैप्टर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन थिला ताकू रिमूव कराई। नेक्स्ट ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गैसेस चैप्टर 14 से आम पढ़ा रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स इन एनिमल्स, रेस्पिरेटरी सिस्टम इन ह्यूमन्स, मेकानिज्म ऑफ ब्रीदिंग एंड इट्स रेगुलेशन इन ह्यूमन्स, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस एंड रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन, रेस्पिरेटरी वॉल्यूम, डिजॉर्डर्स रिलेटेड टू रेस्पिरेशन, आस्थमा, एम्फिसेमा, ऑक्युपेशनल रेस्पिरेटरी डिजॉर्डर्स। नेक्स्ट चैप्टर 15 बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन, composition of blood, blood groups, coagulation of blood, composition of lymph and its function, human circulatory system, structure of human heart, blood vessels, cardiac cycle, cardiac output, ECG, double circulation, regulation of cardiac activity, disorders of circulatory system, hypertension, coronary artery disease, angina pectoris and heart failure. Next chapter 16 excretory products and their elimination, mode of excretion, ammonotelism, ureotelism, uricotelism, human excretory system, structure and function, urine formation, osmoregulation, regulation of kidney function, renin angiotensin arterial natriuretic factor, ADH and diabetes insipidus, role of other organs in excretions, disorders like uremia, renal failure, renal calculi, nephritis, dialysis and artificial kidney transplant. Next chapter 17 locomotion and movement, types of movement, ciliary, flagellar, muscular, skeletal muscle movement, contractile protein and muscle contraction, skeletal system and its functions, joints, its disorders, muscular and skeletal systems, and some disease like myasthenia gravis, tetany, muscular dystrophy, arthritis, osteoporosis and gout. Next chapter 18 neural control and coordination, neurons and nerves, nervous system in humans, central nervous system, peripheral nervous system and visceral nervous system, generation and conduction of nerve impulse. Next chapter 19 chemical coordination and integration, endocrine glands and its hormones, human endocrine system, hypothalamus, pituitary, pineal, thyroid, parathyroid, adrenal, pancreas, gonads, mechanism of hormone action, only elementary idea. Then role of hormones as messengers and regulators, hypo and hyperactivity and related disorders like dwarfism, acromegaly, cretinism, goiter, exophthalmic goiter, diabetes, Addison's disease. एथरे नोट दिया है diseases related to all the human physiological systems to be taught in brief. एबे हमें मार्क डिस्ट्रीब्यूशन देखा जोटा बटनी आउ जूलॉजी सेम रहिबो, इच 35 मार्क, एमसीक्यूज रहिबो 5 मार्क 1 into 5, देन फिल इन द ब्लैंक, एमसीक्यू माने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, देन फिल इन द ब्लैंक और 1 वर्ड आंसर सी भी 1 मार्क लेखाएं 5टी पड़ो 5 मार्क, देन शॉर्ट नोट्स 2 मार्क लेखाएं 5टी पड़ो 10 मार्क, देन डिफरेंशिएट बिटवीन 2.5 मार्क पड़ो 2टा 5 मार्क, देन लॉन्ग क्वेश्चन 5 मार्क लेखाएं 2टा पड़ो 10 मार्क, तो टोटाल हेले 35 मार्क हम बोथ बटनी एंड जूलॉजी पाई। ये थिला फर्स्ट ईयर बायोलॉजी सिलेबस बोथ बटनी एंड जूलॉजी। वीडियो भल लगे वीडियो को लाइक करिवो, सांग मान सहित शेयर करिवो। थैंक यू।